Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Eski IVF halal? E donk, in vitro fertilization, e li halal, me avek bann kondision. E se kwa in vitro fertilization? Kan enn madam li pa kapav gagn zanfan dan enn fason natirel, setadir fason natirel ke so misie apros li atraver enn relasion sexiel, e atraver sa, si Allah deside, li gagn enn zanfan. Me si pou kelke rezon, swa madam la, li dan enn sitiasion kot li pa kapav gagn rapor sexiel, oubien misie la ena enn problem dan li, oubien pou enn rezon medikal, oubien pou ninport ki rezon, ki li pa posib ki enn madam avek enn misie gagn rapor sexiel, alor dan se ka, li permisib pou zot kapav gagn enn zanfan atraver sa prosedir IVF, in vitro fertilization. Me ena enn kondision ki bizin make sure ke sa li respekte, se ke bizin ena enn safety ke kan pe fer sa prosedir, alor donk in vitro, se ke le medsin, li, depi lover de sa madam, li tir sa bann dizef, lerla li fekond sa bann dizef atraver sperm de sa misie la, ki vedir misie la bizin pratik lamastirbasion par nesesite. Lerla, le medsin li kolekte sa sperm, li pran sa sperm, li fekond sa bann zef dan laboratwar, e kan sa dizef finn fekonde, lerla, pran bann prosedir medikal, avek bann teknolozi de pwint, zot pran sa dizef ki'nn fekonde la, zot inzekte li dan fetis, dan lekor, dan lakaz zanfan plito, de sa madam, de sa epouz. Alor, si sa prosedir la ena garanti, ena safety, ki vedir ke pena foul play, pena lezot sperm ki pou melanze dan sa prosedir, ena garanti ke tou sa bann prosedir ki pena okenn kiksoz ki, par exanp, kan nou dir, sa misie la, li garanti ki so sperm mem pou servi, li garanti ki madam la so dizef ki pou servi, e ena tout prev lor la, lerla, wi, sa prosedir la kapav fer li, inshallah, pou zot gagn zanfan. Deziem parti, nou kone ki ena enn dwa ki lir, avan ki enn misie li gagn rapor sexiel ek so madam, Allahumma jannibna shaytan, wa jannibi shaytan ma razaqtana, o Allah, protez nou kont shaytan pandan sa aksion, e protez nou, protez sa ki to pou donn nou, ki vedir ki si Allah finn dekret enn zanfan, o Allah protez sa zanfan la kont shaytan. Me prosedir in vitro, kouma nou lir li? Alor, nou pena pou lir sa dwa la, me nou fer dwa, vedir o moman ke le koup pe fer sa prosedir la, li fer dwa, ki Allah protez sa sperm e protez sa dizef, ke protez li kont tou bann problem e bann musibat ki kapav arive. Li fer dwa, e donk Allah subhanahu wa ta'ala protez li. Ninport ki dwa, nou pa spesifie sa dwa la, parski sa dwa la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti spesifie o moman ki enn misie li gagn relasion avek enn madam. Alor donk, si sa prosedir la, fekondasion la pe fer dan laboratwar, misie la, madam la, zot fer dwa ki Allah protez sa prosedir kont shaytan e kont tou bann abi ki kapav vini depi lapar lame insan osi parey. Kestion swivant. Salam aleykoum, Imam. Mo pou koumans fer enn konstriksion mo lakaz. Eski mo gagn drwa fer enn sadaqa avek kabri? Ki lintansion mo bizin fer? De lapar de nou ser Wahiza. Alor, fer atansion kan nou pe fer sadaqa, nou pa koup zanimo pou konstrir lakaz. Nou pa koup enn zanimo pou protez nou kont enn maler. Saki nou fer, nou koup enn zanimo an form de sadaqa, avek lintansion ki sadaqa li enn baryer. Se pa sa zanimo la ki vinn enn baryer. Nou kapav pe donn manze, nou kapav pe donn larzan, nou kapav pe koup enn zanimo. Se pa sa item la ki vinn enn sours de proteksion. Se le sadaqa ki nou fer. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, fitnatur rajul, maler ki enn dimoun arive, fi malihi wa nafsihi wa ahlihi, dan so lekor, dan so larzan e dan so fami, tukaffiruha as-sadaqa. Ke sadaqa, li protez li kont sa maler. Ki vedir ke lintansion, se nou fer sadaqa. Pe inport dan ki mwayin. Definitivman, tan ki nou fer enn sadaqa avek pli boukou larzan, so valer li pou plis opre d'Allah. Alor donk, si nou pe koup enn zanimo, lintansion se sadaqa. Inshallah, atraver sa sadaqa, Allah protez nou kont tou bann maler. Dan sa fason la, wi. Me non pa, mo pe fer enn zafer, mo koup enn bouk pou li avans mwa de sa problem la, non. Setadir, mo fer sadaqa pou ki sa sadaqa la, li vinn enn proteksion pou mwa. Sa, dan sa fason la. Savedir, nou bizin dres nou lintansion, formil nou lintansion dan sa fason la. Kestion swivan. Salam aleykoum, enn fami gagn boukou difikilte dan lavi de kote lasante e li finn trouv move kiksoz devan li kan li ti pe ekout Koran. Li finn trouv enn move kiksoz pe ale. Kouma nou pou kone si sorselri sa oubien lot kiksoz? Ekoute, frer an Islam, nou bizin pa fatig nou latet, sorselri, diab, move zer, et cetera. Si ou panse ena lemal dan ou lakaz, alor sa ki ou bizin fer, ou fer ruqya, ou met Koran, ou fer ou sink fwa salat, ou sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala, ou tir sadaqa, inshallah, Allah protez ou. Si arive ke ena bann kiksoz ki pe manifeste dan lakaz oubien lor enn personn, ou rod enn dimoun ki ou kone ena konpetans, ena amanat, ena ledikasion islamik. Ekoute bien, frer e ser an Islam, kan ou al kot enn dimoun ki fer ruqya, ou bizin vey sa trwa kiksoz la. Toudabor, li bizin enn dimoun ki dan din, enn dimoun ki dan lobeisans Allah, nimero 1. Deziem, enn dimoun ki ena konpetans konsernan tir djinn, konsernan fer diferans ant lasorselri, djinn, lizie, et cetera. E li konpran sa bann kiksoz la. Se deziem. Trwaziem, lapersonn li bizin ena enn konesans islamik. Nou pa pran bann dimoun, azordi, ou trouv enn dimoun, li pa konn soura Qul huwallahu ahad, so tradiksion li pa kone. Me selman li pe fer gro, gro ruqya. Nou pa al kot sa kalite dimoun. Nou al kot enn dimoun ki li ena din, e li ena lapiete dan li, li ena konpetans pou kapav tir djinn, e trwaziem, li ena enn konesans aprofondi dan Lislam. Pou ki li pa tom dan shirk limem, pou ki li pa pieze limem e pou li pa met ou dan legarman. Sa trwa kriter la inportan avan ki ou al kot enn dimoun ki fer ruqya. Kestion swivan. Eski li permisib pou enn mizilman al aste enn government bonds pou ki li save so larzan anplas ki li met li dan labank? Mohammad Jibranuddin. Lamem soz. Bond oubien labank, se ke ou pe met enn larzan, ou pe donn enn dimoun, ou pe pret enn dimoun enn larzan, e an retour ou pe gagn surplus. Parski government bond, sa larzan la, li pa res stagnant. Li pa res koumsa mem. Li friktifie. Servi sa larzan, fer roulman li, an retour ou gagn enn, vedir enn lintere lor la. Vedir enn surplus. E sa, se enn kiksoz ki kondanab, ke se swa apel li bond oubien apel li fixed deposit, se enn kiksoz ki totalman interdi. Kestion swivan. Eski chicken nuggets mark Sierra Sadia halal? Inn ekrir halal lor sase la, me pa finn mansionn ki institi inn donn sa sertifika la. Ekoute, sa, nou bizin poz sa kestion la bann instans ki, vedir, zot spesialize ladan. Dan Moris, nou ena instans ki, vedir, ou kapav al get zot, se Jamaat Ulama, bann, vedir, ki nou ena dan Moris, vedir Mufti, vedir Makoudi e so lekip. Donk, ou al get sa bann dimoun la, zot pou kapav fer resers lor la. Parski bizin resers, bizin korespondans, et cetera. Sof ke le problem, se ke zot pou donn ou konklizion alabaz mazhab Hanafi. Me, alhamdulillah, vedir, tan ki nou pena alternatif, alor donk nou pran zot parol e nou servi li, vedir, parski se bann dimoun ki, alhamdulillah, zot ena konpetans lor la, ou demann zot, inshallah, sa ki zot dir zot, sa ki zot dir ou, ou pran sa mem, inshallah. Parski nou pena alternatif. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. Mo travay dan enn plas kot ena diferan kominote. Ena enn pies prinsipal kot bann la met enn gro foto zot Bondie. Mo oblize pas dan sa pies la pou al kot mo locker e defwa, se sel plas ki ena pou repoze inpe. Ki ou konsey mwa dan sa ka la? E pena okenn mal, enn foto pa kapav ni profit ou ni fer ou ditor. Enn bout ros ki skilpte dan form, dan ninport ki form, li pa kapav bouze, li pa tande, li pa trouve. Alor donk, nou sers proteksion avek Allah, Lemal exis, me lemal, li reprezante par Shaytan e bann lemal ki ena dan dimoun. Par kont, enn foto pena lemal ladan, enn ros pena lemal ladan. Donk, nou sers proteksion avek Allah kont lemal, me nou pa pran sa bann kiksoz la kont, inshallah. Si ou kapav trouv enn lot travay, tan mie, me si ou travay li koumsa, ena bann foto parey, alor donk, pena pou, vedir, les ou inpresione par sela, e kone ke enn foto, enn ros, li pa fer ni ditor, ni dibien. Kestion swivan. Assalamu alaikum, si enn dimoun inn donn mwa enn obze pou vande 100 roupi, eski mo gagn drwa vann li 125 roupi e pran 25 roupi profi pou mwa san so permision? Ou napa gagn drwa fer sa, parski sa li koz lapersonn prezidis. Parski si li'nn dir ou, vwala, mo ena enn savat, e donk, mo ti pou dir twa, vann li pou mwa, minimem to vann li 100 roupi, si to gagn anplis, si to gagn anplis, to pran anplis la pou twa. Sa, li'nn donn ou permision. Me si li'nn dir ou vann li 100 roupi, ou vann li, ou met enn larzan lor la, ou koz li prezidis dan lesans ke ena enn gran probabilite ki so prodwi li tarde pou vande. Alor donk, ou vedir ou pe priv li de so larzan. Parski normalman, si enn kiksoz ki li'nn dir ou vande, par exanp, 1000 roupi, ou pe met 2000 roupi li, 2000 roupi lor la, savedir ou pe vann li 2000 roupi. Kot li ti kapav gagn 100 klian pou vinn ver ou, la li kapav gagn selman enn klian, kouma li kapav pa gagn klian osi. Alor donk, dan se ka, ou pa gagn drwa, ou bizin demann li so permision avan. Parski se so prodwi, li, li pe rod, vedir, donn ou sa pou vande, tan kapav o pli vit ou donn li so larzan. Me la, kan ou pe met bann profi adisionel san so konsantman, ou pe retard li pou li gagn enn klian. Sof si li permet ou. Kestion swivan. E mwa enn etidian ki tre zenn, mo pe aprann din, mo pe kontign aprann din, mo pe anvi res dan ledrwa semin. Eski ou advise mwa pou pran konesans depi frer Ashraf Janou, Zubaid Kamali e Imtiaz? Vedir mo ti pou tre apresie ki ou explik mwa lor la. Mohammad Farhan. Mohammad Farhan, mo etone kifer ou mansionn sa trwa dimoun la. Azout lor la, Ashraf Janou, Zubaid Kamali, Imtiaz Abdul, Sabia Chauti, Yahya Boudan, bann sekt, vedir Huda wan Nour, met tou la, la, kestion la li vinn zis. La, kestion la li vinn koumsi ou lintansion li prop. La ou donn mwa linpresion ki ou ena enn move lintansion, ki ou pe spesifie sa trwa dimoun la, parski tou dimoun fer erer. Tou dimoun fer erer. Parey kouma ou pe gagn ezitasion avek sa trwa dimoun la, kifer ou pa ezite kan ou koz Dokter Peerbhai? Kifer ou pa dir mo osi ladan? Mo osi mo bizin rant dan sa kestion la. Kifer ou pa dir sekt Huda wan Nour? Zot osi zot rant dan sa kestion la. Personn pa parfe lor later. Tou dimoun kapav fer erer. E san dout tou dimoun fer erer. Alor donk, ou devwar, si ou pe vreman sinser dan ou kestion, ou bizin ekout Imam Malik, rahimahullah ta'ala, finn dir, "كل يؤخذ من قوله ويرد." Tou dimoun, nou pran zot parol, oubien nou rezet zot parol. Nou pran ninport kisannla zot parol, tan ki zot parol li vre, laverite, e li konform a Koran ek Sunna. E nou rezet parol de ninport ki dimoun, si sa parol la li kontredir Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si ou fer sa ki mo finn dir ou, ou pa swiv aveg personn, ou pa atas ou avek okenn group ek okenn sekt, ou pa fer bann dimoun ki ena konesans vinn ranplas profet, ou pa fer shirk dan lobeisans, ou swiv, ou ekoute, ou servi ou lintelizans, ou reserse, ou poz kestion tou dimoun ki ena konesans, lerla ou tir ou konklizion, inshallah, ou pou lor ledrwa semin. Me si ou pe finn marzinaliz enn de dimoun e ou finn swiv avegleman entel, demin ou riske, vedir, gagn problem, et konsidere kom bann egare. Parski selwi ki pa fer erer, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou sers ed avek bann ki ena konesans pou nou konpran din. Me nou pa swiv bann dimoun ki ena din, nou pran zot parol, nou konsilte, nou reserse, nou konfirme, nou konpare, lerla nou tir nou konklizion e nou swiv, lor la ki Allah subhanahu wa ta'ala pou ziz nou. Kestion swivan. Eski enn dimoun gagn drwa met deodoran kan li sorti zis apre ki li finn, pou li evit transpire? Eski enn madam gagn drwa met deodoran kan li sorti zis pou li evit transpire? De lapar de nou frer Mohammad Javed. Li depann deodoran la, eski deodoran la, li parfime oubien li pena parfin? Si li pena parfin, pena okenn mal. Me si li ena parfin, enn madam pa gagn drwa met parfin kan li sorti deor. Pe inport pou kel rezon. Parski Abdullah, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, li dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Kullu aynin zaniya", tou bann lizie fer zina, "wal mar'atu idha ista'tarat", enn madam si li met parfin, e li sorti dan so lakaz, "famarrat bil majlis", e li pas kot enn group bann misie, "fahiya zaniya", li koumsi enn prostitie. Alor donk, sa pe montre nou ke li grav. Fodre pa enn madam li et konsidere kom prostitie devan Allah. Alor donk, pou set rezon ki enn madam, li pa parfime. Me li pran so lekor kont, li begne, kan li ena pou sorti, li met enn linz prop, li met enn linz ki li finn fek lave, e si li anvi met deodoran ki pa parfime, tan mie, me li pa met okenn parfin dan so lekor. Kestion swivant. Enn ransegnman, dan lakaz kot mwa pe res gagn kankrela, boukou kankrela, res touye mem, res gagne mem. Sirtou aswar. Pe nepli kone ki pou fer. Ki vedir sa? Eski ena move sign? Non, avan ou dir move sign, ou bizin get enn dimoun ki kapav gete kot sa ena problem dan ou tiyo, dan ou regar, dan ou lakaz. Fer netway ou lakaz, fer verifie ou bann, vedir, ou bann tiyo, ou bann desarz, sa an premie. Parski sa bann kiksoz la, li vinn par rapor a sela an premie. Lerla ou koz diab, djinn, et cetera. Sa ki arive la, vedir parfwa dan lete, boukou kankrela sorti, oubien ena enn problem dan ou desarz, alor donk, oubien ena bann, vedir ena bann infestasion, ou pou bizin met bann medsinn, bann dimoun met medsinn pou ki ou anpes sa bann kiksoz la. Si apre tou sela, lerla ou trouv kankrela pe vinn sirplis ankor, pa pe kone ki pou fer, lerla ou kapav get enn dimoun pou lir. Me avan ki ou al dan direksion la, fini okip ou lakaz, netway ou lakaz, pirifie lakaz la, rod enn dimoun vini met medsinn, get ou desarz, lerla kan sa fini, lerla ou kapav koz sa deziem kiksoz ki ou pe koze la. Kestion swivant. Ki ete sa qarin? Eski djinn sa? Eski li vre ki bann djinn zot manz lezo? E wi, qarin, se enn, qarin vedir enn konpagnon inseparab. Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn hadis ki raporte par Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, li dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Ma minkum min ahadin illa wa qad wukkila bihi qarinun." Pena personn lor dounia exsepte, tou insan, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met avek li, finn atas avek li dan enn fason, oubien finn deleg avek li enn qarin, enn qarin min al-jinn, enn djinn ki inseparab avek li. Qalu wa bika ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Alor bann sahaba finn demann li, "Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, eski avek twa osi parey?" Qal bi wa bi, e wi, e mwa osi. Illa anna Allah a'anani alayh, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa lotorite lor li. Finn ed mwa pou mo, vedir pou mo gagn lotorite lor li, fa aslama, li finn soumet. Fala ya'muruni, fala ya'muruni, fala ya'muruni illa bi khayr. Aster la, aprezan, li pa ordonn mwa exsepte lebien. Donk Allah subhanahu wa ta'ala, li finn deleg enn djinn avek nou, parey kouma li finn deleg enn anz. Parski ena bann lezot version ki Allah subhanahu wa ta'ala finn deleg enn djinn avek nou e osi enn anz. Kifer? Parski se enn form de test. Alor, le shaytan, dan form djinn, li ordonn nou pou fer lemal, alor ke lanz ki avek nou, li ordonn nou pou fer lebien. Lerla, sa se de konseye, enn move konseye, enn bon konseye, enn move konseye avek enn bon konseye, e nou, omilie, nou ena nou lintelizans. Ki nou ekoute? Nou ekout shaytan la, oubien nou ekout djinn la? Nou servi nou lintelizans. Sa se enn form de test ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer avek nou. Kestion swivant. Salam aleykoum, si enn mizilman anvway so larzan avek niyat sadaqa ek enn asosiasion islamik pou Madagaskar, zot fer enn zaba, enn kabri pou sa personn ki donn kas la. Apre, zot kwi sa kabri la e zot donn bann zanfan bien pov pou manze, me selman sa bann zanfan, me selman zot pa mizilman. Eski gagn drwa sa? De lapar de nou frer Mustafa Raza. Pena okenn mal ki nou donn bann non-mizilman manze, dan, vedir depi sadaqa, parski dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din." Allah pa anpes okenn mizilman, konsernan zot relasion pou azir avek bann non-mizilman, ki pa pe, vedir pa pe lager avek zot, "Wa lam yukhrijukum min diyarikum", pa pe expilse zot depi zot landrwa, "an tabarruhum", azir bien anver zot, "wa tuqsitu ilayhim", e osi fer zistis anver zot. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn azir bien avek bann non-mizilman, finn donn zot kiksoz pou manze, bon vwazinaz, alor pena okenn mal ladan, tan ke sa bann mizilman ki pe donn manze la, sa bann non-mizilman ki pe gagn sa laviann sadaqa la, zot pa bann dimoun ki pe koz ditor bann mizilman. Si zot pa pe koz ditou bann mizilman, alor gagn drwa donn li. Dayer, mem enn zanimo ena rekonpans. Si Allah inn donn rekonpans kan nou nouri enn zanimo, definitivman, kan nou pe nouri enn et imin ki pa ostil anver bann mizilman, nou gagn rekonpans. وفي كل كبد رطب صدقة. Dan tou, vedir kreatir vivan, si nou donn zot manze, nou gagn sadaqa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivant. Mo pe travay dan enn, vedir dan enn patisri, e zot servi, vedir enn bros, vedir enn pinso, ki fer avek, vedir pwal pork, pou, vedir pou met, vedir, setadir delwil, manteg, et cetera, diber. E donk, osi, zot servi sa pou, vedir pou dipin, pou fabrikasion dipin, et cetera. Alor, donk, eski sa dipin la halal pou manze? Sa dipin la, li halal tan ke, osi lontan ki pena okenn sa bann pwal la finn tom dan sa dipin. Si sa bann pwal la pa finn tom dan sa dipin la, pa finn tom dan sa bann likid la, alor donk, li res touzour halal, inshallah. Me eski gagn drwa servi sa? Non, pa gagn drwa servi dapre le trwa mazhab, dapre mazorite bann oulama, pa gagn drwa servi. Alor donk, nou bizin evit sa. Nou bizin evit sa pinso la. E donk, si arive par maler, sa finn tom dan sa dile la, ou'nn bwar sa, setadir se enn inpirte. Si ou finn, vedir finn servi sa pou pas, vedir dizef lor dipin la pou met li dan four, e enn ti pwal finn res ladan, sa li vinn haram, li vinn inpir. Alor donk, bizin evite, e inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont sa. Kestion final. Mo ena enn kamarad non-mizilman ki ena enn maladi rar e grav. A sak fwa, li dir mwa fer dua pou li. Eski mo gagn drwa fer dua pou li pou donn li shifa? Wi, ou gagn drwa fer dua pou li. E donk, dua pou ki Allah donn li so dunya, donn li lasante, donn li sikse dan dunya, pena okenn mal ladan. Me ou pa fer dua pou li ki Allah fer raham lor li, Allah fer, oubien donn li, vedir, donn li, vedir paradi. Non, ou fer dua pou li ki Allah donn li dunya, ou fer dua pou li ki Allah fer li anbras Islam, ou fer dua pou li Allah donn li gidans, wi, sa kalite la ou kapav fer dua pou li. Se pou set rezon ke hadith ki raporte par Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, li dir ki كان اليهود يتعاطسون عند النبي صلى الله عليه وسلم, ke bann Zwif, kan zot ti pe gagn, zot ti anvi eternwe, zot ti pe koste avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam, zot ti eternwe avek lintansion, يرجون أن يقول لهم, zot ti pe gard lespwar ke kan zot eternwe, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pou dir zot, يرحمك الله, ki Allah fer raham lor twa. Me le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir zot ki Allah fer raham lor twa. Me plito, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, يهديكم الله, ki Allah gid twa, ki Allah gid zot, ويصلح بالكم, e ki Allah amelior to sitiasion. Savedir nou gagn drwa dir enn dimoun ki Allah amelior so sitiasion e ki Allah gid li. Me nou pa anvway benediksion lor li, ni nou demann zot jannat, me nou demann gidans pou zot. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.